Voilà. Timlilit i d-itteddun, d timlilit ad taɛer cwiya, akken ttaɛrent akk temliliyin. Ad turar la JSK nettat akked NC Magra, di Magra, akka wen-nniɣ, ɣef 3 n tmeddit, deg unnar iwumi qqaren atmaten Buclik. Timlilit akini ilmend n wass 14 n tilɣuɣa, anda imfaragen neɣ les arbitres i d-désignin Ben Cahida Meɛruf, l'arbitre akini, Berrahma Laribi akked Kebbab. Voilà, donc, ilmend la 14e journée, anda snat temliliyin ad ɛeddint à huis clos ɛla jal iɣeblan i d-issilin n les supporters akked iɣenni d imyuraren tiswiɛin. Akka am CRB USM Xencla à huis clos di 20 août, Lmuludya n Lezzayer akked Sṭif diɣenni, c'est un match à huis clos ara iɛeddi. Voilà. Tura ma neqqel-d ar NC Magra. NC Magra, d acu i d le niveau-ines? Est-ce que tessexlaɛ? Est-ce que tezmer-as JSK neɣ? Ad wen-d-fkeɣ kan quelques indications, d acu i turar NC Magra deg uḥric akini n ṛṛḥil neɣ la phase aller. La phase aller, anda teklasi deg umkan, ad d-nesken le classement, ata dakini le classement. NC Magra, akka t-id-tettwalim dakini, attan deg umkan wis 12 s 14 tnuqiḍin. 14 tnuqiḍin, turar akk timlilin-ines, ur tesɛi ara timlilit n leɛḍil. Donc, akka d-twalam, NC Magra, quand même, attan zdat la JSK, teɣleb la JSK s snat tnuqiḍin. D acu, la JSK tesɛa un match en retard akked Lmuludya n Wehran, ilaq ad terbeḥ ma tebɣa ad teqḍeɛ u ad tɛeddi NC Magra. U diɣenni ilaq ad tt-id-terbeḥ dihina di Magra. NC Magra, akka wen-id-nniɣ, deg mi tebda tilɣuɣa, terbeḥ tlata temliliyin. Surfet-iyi, terbeḥ tlata temliliyin deg unnar-is, deg unnar-is terbeḥ tlata temliliyin. Texdem sin les matchs nuls deg unnar-is, texdem tlata les matchs nuls berra n unnar-is. U texser-d, texser snat temliliyin deg unnar-is, u diɣenni texser-d yiwet temlilit berra n unnar-is. Voilà. Texser quand même snat temliliyin deg unnar n Magra. Donc la JSK tezmer ad tuɣal tlata temliliyin. Surfet-iyi ma xesreɣ-d akkagi, ma terbeḥ-itt-id JSK dihina, ad tuɣal Magra texser tlata temliliyin deg unnar-is. C'est logique. Surfet-iyi ma ttaḍsaɣ akka, c'est une façon de, hein, de détendre un peu l'atmosphère. Ẓriɣ timlilit n les Pays-Bas akked l'Argentine, ad tcuddem ɣur-s, mais ad nkemmel leqdic-nneɣ. Donc, voilà, la wid i d-yewwin awal dihin.